masekedwe angati awawa olonzakoyo ali ogwira mtima bwanji koma mpaka mwina apya mtima ndi kupanga zinthu zomwe samayeneka kupanga. Nkhani ndabwera nayo pano ndi ya masekedwe. Ndizoona kuti nkhani ikaseketsa timayeneka kuseka, koma ndikunena apazi ena mundivomereza kuti kuli masekedwe ena ompangisa nzako wachita choseketsayo kupya mtima ndi kukangana nawe. Azimayi ndi atsikana kuseka kumayenera kukhala kwa decent, osati kuseka kokhala ngati ufuna kupanga draw attention ya ena ake. Kuseka ukukutu anthu ena amakupanga interpret molakwika mpaka amati kuseka kozigulisa. Kodi inu omwe mumaseka chonchino mungamve bwanji mukudutsa pomwe pali azimayi pochongodutsa inu amvekere chingafike mmalingaliro mwanu ndi chani? Ndiye kuli azibambo anzanga omwe anabadwa motero. Chonde sinthani guys, izi zitu pang'ono pokhanza chizimayi. That's why ndikupanga focus azimayi. Ngati mulipo amuna oseka moperewera chonde ingosinthani mwachinsisi. Mamuna atu amadziwika kuti ni mamuna malinga ndi zochita zake. Kodi mungamve bwanji aneba akuseka ndi anzawo mosalongosoka inu mukudusa? Mungamve bwanji kuseka mokweza ndi mokuwa? Kulibe ukadaulo uliwonse umangoonetsera osekayo kusazindikira mmakhalidwe okhala ndi anthu ena. Uthenga si uchepa. Ndiye gawani uthengawo anzanu omwe amaseka anzawo mopyesa mtima aja uwafike.